Гьаниб буго, масала, кредит босизе бегьулищила? Цо дагьаб проценталги тӀаде росун, гоб кредит къарз кколаха, хириял диналъул вацал. Аварагасул хӀадис буго: «كل قرض جر نفعا فهو ربا», – ин абулеб буго. Кинабниги къарз жинца мунфагӀат тӀаде цӀалеб, гьеб жо риба кколила. Масала, дица дун цо чиясда аскӀове анани, дие къарзалъе гӀарац кьейин абун. Гьев чияс дида абунани, дица дуе гьеб дуца абураб гӀарац кьела, цохӀо цо дуца дун рекӀизавун машинаялда пуланаб Хунзахъе гьаб бакӀалдаса щвезавейин абунани, гьеб жогицин риба ккола, хириял диналъул вацал. Кумек гьабулеб батанани, хӀукуматалъги процентал гьечӀого кьеха къарз. Амма процентазул къотӀи гьабуралдаса нахъе гьеб жо риба ккола, рибаялъул гьабсагӀаталда бицанани ва Къуръаналда цӀалараб мехалъ гъоб рибаялъул, аварагасул хӀадисалдаги рибаялъул мунагьалъул хӀакъалъулъ цӀалараб мехалъ, просто битӀахъе иманалъул асар бугев чияс гьабулеб жо гьеб риба гуро. Аварагасул хӀадис буго, рибаялъул 70 батӀияб тайпа буго, бищун гӀодогӀанаб жиндир эбел, чӀужулъин яччигӀанасеб бищун гьитӀинаб мунагь бугила рибаялъул. Гьелъцинги гьеб риба ккола, гьелдаса цӀунизеги ккола, Аллагьас нилъ гьединаб жоялдаса цӀунеги.